toit. Et donc, on a imaginé une petite atmosphère guitare électrique sur les textes de Samantha. Je vous souhaite une bonne écoute. Merci. Les jours se fondent en nuit infinie, les vers vont de ma main à ma bouche, et l'on entend un train dans l'obscurité. Je n'ai rien dormi. J'aimerais monter dans ce train et oublier son chemin, monter sans réfléchir et me fier seulement à son regarder par la fenêtre les paysages qui avancent, oublier le nord, le sud et me laisser prendre par son mouvement. J'aimerais me réveiller sur l'autre rive dans un lever de soleil et de vagues, dans cette possibilité d'être là où me porte l'envie. J'aimerais. J'écoute. Le bruit sourd, régulier, d'une progression vers je ne sais où. Est-ce le train ou mon sang qui pulse? Je m'assois dos à la route pour me laisser surprendre par ce qui fut. Mais la rumeur du train est plus triste que celle de la voiture. À cause de cette impossibilité d'arrêt et de retour, il avance, et n'est déjà plus ce qui fut. Il avance et s'éloigne, ses moments passés comme effacés. Il avance et il est tard pour revenir. Tu m'as dit de partir, ou peut-être est-ce moi? Qui de nous deux a-t-il eu le premier le courage de prononcer ce mot ? Partir, partir, partir. J'écris dans le train ces lettres que jamais tu ne recevras, poème de la lenteur, et le panorama défile à 350 km/h entre partir et arriver. J'écris dans le train des vers qui s'échappent avant de naître et la rumeur métallique emplit l'espace de mes tempes. J'écris dans le train tes mots prononcés que je répète et le contrôleur me demande mon billet. Partir, partir, partir. Mon regard capte des secondes de vie lointaines déjà, des lumières des maisons ou cuisines et parle et se dispute et regarde la télé, des hommes, des femmes, des enfants qui, quand passent les trains avec leurs fenêtres de lumière bleutée, perçoivent à leur tour des secondes de vie lointaines déjà. Entre les brumes de mon sommeil. Je vois mon visage dans la vitre, je vois des impressions de feuillage, je vois des arbres comme des animaux, je vois la nuit qui tombe, je vois des lumières du wagon, je vois des visages blêmes et étrangers, je vois des fatigues, des attentes, je vois des enfants qui dorment, je vois une jeune fille qui lit, je vois des amours téléphoniques et je vois ma main dans le ciel. Ton visage près du mien, ta main dans la mienne, tes doigts dans mes cheveux, je vois ta bouche, je vois. Je me réveille et tu n'es pas là.
gare du train est un bistrot fantôme. Hommes et femmes boivent comme immobiles, comme insensibles au défilement du paysage, à l'irruption dans un nouvel espace. Ils boivent et parlent, et dans l'immobilité des tabourets, ils ne perçoivent pas ce tremblement de leur verre dans cette parenthèse sans fin, inerte et ambulant. Les rails, infinis, le temps détenu, la lumière du néon et un murmure de lèvres qui ne disent rien. Le bar du train est un bistrot fantôme. Entre nous. Nuit d'insomnie. Descendre à chaque arrêt pour pouvoir fumer, boire un café et finir définitivement avec l'espoir du repos. Nuit d'insomnie. Parler à voix basse la nuit entière avec l'homme du siège d'à côté et s'endormir sans le saluer. Nuit d'insomnie, vie en veille, juste écouter un ronflement ou bien une plainte, un chuchotement et puis un rire. Je me laisse hypnotiser par la couleur des champs où je peux coucher le passé, les étoiles. Et alors monte en moi une mélancolie d'une perte comme une tristesse vague d'erreur ou d'absence. Et entre en moi un bourdonnement lointain et je repense au mouvement de tes hanches, à tes paupières qui se ferment, à ton plaisir qui fut aussi le mien. Je me laisse porter par cette musique de train, par son défilé d'images, par mon sommeil au creux de ton souvenir où je rêve. Le paysage défile comme un Jackson Pollock. Vaches en pointillés, nuages étirés, taches tournesol et rails déformés. La fenêtre froide se colle à mon oreille et j'entends tatac-taté, la bête humaine. Tatac-tatoum, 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 tatac-tatoum. Je ne suis pas Eva Marie Saint, je n'ai ni la mort aux trousses, ni les baisers de Cary Grant. Il n'y a derrière la vitre que ces paysages de cartes postales, cette campagne d'avant-guerre, ces empreintes ferroviaires. Une vache, un hameau, une église, un âne, une vieille mobilette, un train à la retraite, de l'herbe à perte de vue, des champs de coquelicots. Un village suspendu, la dame blanche, un mouton, ou peut-être une chèvre, un autre coquelicot, une jupe en corolle, une canette de soda, un plastique, une poubelle, un néon, un flash. Tatac-tatoum, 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 tatac-
Je ne suis pas Celia Johnson dans un bref rencontre. À attendre jeudi prochain, des amours interdites dans un petit café. Il y a derrière la glace que d'amers paysages qui se répètent et défilent et reviennent et repassent et tournent et recommencent. Et les vaches se ressemblent et la neige dissimule les pas des loups, des ogres et des sorcières. Tatak tatoum, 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 tatak tatoum. Rocailles, herbes folles que des cornes ébahies ruminent méthodiquement. Tatak tatoum, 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 tatak tatoum. Défile les kilomètres. Gaspé est encore loin. 105,8. Nous arriverons demain. Et parfois, je cours et le train s'en va. Il faut savoir renoncer. Merci d'être venus si nombreux. On va vous présenter quelques chansons. On a, pour la première fois, en première mondiale, avec Mathias Michelet. Je vais essayer de ne pas céder à l'émotion stupide. Mais enfin, ça me fait quelque chose de jouer au neveu qui a 20 ans, et à nous deux, on comptabilise 77 ans. tous les espoirs sont permis. Hein. On va commencer par un grand classique que vous connaissez tous, qui est Cœur à la mer, qui est le titre de l'album qui est sorti en 2013. On n'avait pas grand chose à faire à 16 ans, juste le monde à refaire en plus fou. Serge Gainsbourg grillait ses gitanes en rendant grâce à Dieu d'avoir inventé la Havane. Marie-Lou, de quoi se refait demain? On n'en avait rien à faire. L'avenir était si lointain, on prenait l'heure du temps. À 4 sous, où je rêvais de la mer et de mettre les voiles. Pour seul bagage, les étoiles, un peu d'air. Un cœur perdu à la mer, noyé dans ses yeux verts. Un cœur est perdu. On voulait voir la Louisiane. On chantait le déserteur. Partir avec Marianne. Respirer le bonheur. Un cœur est perdu à la mer. Noyé dans ses yeux verts. Un cœur est perdu. Est perdu à la mer.
Parce que Natacha n'attache pas d'importance à sa chatte, dit-elle. Natacha n'attache d'importance qu'à ses chats, dit-elle. Quand je me sens un peu mou, un peu fatigué de la bielle, ces chats me regardent comme si j'étais de la béchamel. Car du mou pour les chats, c'est comme pour Natacha du miel. Et à ce train-là, je terminerai dans leur gamelle. Jalouser, c'est ma toux. Pour elle, c'est un péché mortel. Mais moi, il y a un peu plus de voir se prélasser sur elle. Quand elle me dit « Chaton, j'étais bien à nourrir !» Pour elle, j'obéis, mais je pense très fort à la mère Michel. Natacha passe tout son temps à couver ses chatons pixels, à toucher son Matou Picchu, et ça me donne mal aux ailes. Quand elle chante chacha-cha sur un air de Philippe Châtel, Natacha, ma rebelle, chante pour moi ses chacarelles. N'a d'autre passion que ces félins qui sont pour elle les animaux divins, des Égyptiens qui croient au ciel. Je suis l'angoraphobe, il m'appelle chaton. Mais quand elle se dérobe, son petit écureuil me fait oublier tout. Les mines qui lui font de la guerre, elle se fout de moi. Quand je lui dis que je suis fou d'elle, elle sait que je ferai tout. Oui, vraiment tout pour elle, si elle le voulait. Je serais même son tout tout fidèle, mais je ne sais que trop. Pas de chien chez elle. Je suis l'angoraphobe, il m'appelle chaton. Mais quand elle se dérobe, son petit écureuil me fait oublier tout. Mine qui lui fond de l'œil. Natacha sans ses chats, ce serait comme Sylvia sans Christelle, ou comme Charles Baudelaire sans paradis artificiel. Lui qui sut si bien dire l'orgueil des chats doux et cruel. Natacha sans ses chats, ce ne peut être que virtuel. Si Hélène avait été parmi nous, elle aurait pu écouter cette chanson qui porte son, enfin qui ne porte pas son prénom, parce que la chanson s'intitule Le jeu de loi. Mais bon, dans mes chansons, il est souvent question d'une femme, je ne sais pas pourquoi. Cherchez l'erreur. Mais ici, il s'agit d'une fille qui s'appelle Hélène. Et toi, Hélène, t'es d'argent, n'as-tu jamais joué avec mes pieds, avec tes doigts, au jeu dangereux, jeu de loi?
s'amuse au jet du dé, au jeu de loi buvant ce thé. Avec toi m'amuse, amusée. Mais tais-toi donc, mais tais-toi là, sur les arêtes du délancé, sur ton joli corps élancé, au hasard du dessin que mon petit doigt trace à la surface de tes seins. N'as-tu jamais écouté aux douces joies et aux tracas des lois, dures lois du jeu de loi? Mais toi aussi au jeu de loi, lance le dé qui nous dira combien de pas vers l'arrivée, où tes 10 doigts de fée et mes 10 doigts si empressés, Hélène, nous-mêmes ta perdre haleine. Et toi, Hélène, au dé d'argent, n'as-tu jamais joué avec mes pieds, avec tes doigts, au jeu, dangereux jeu de loi? Chanson est une question de Nana, parce que cette chanson s'intitule Nana. Mais le prénom Nana, pas juste dire Nana, fille vulgairement, non, c'est pas les Nanas. Nana. Pardon. Thank you.
avait un peu de la musique, qui avait un peu plus de poil, je ne sais pas comment dire ça, mais ici je suis tombé sur un texte qui méritait un blues, qui soit un peu plus corsé que ce que je fais d'habitude. Voilà. Ça s'appelle Envie, le titre, mais je l'ai appelé Blueswick. Un peu Blueswick. Oui. J'ai envie de dormir. J'ai envie de fuir. Envie de pleurer. Et envie de crever. J'ai envie de jouir. Envie de me salir. Envie de me saouler. Puisqu'on est ce qu'on fait, je ne suis plus rien. Ta main sur mon sein ne fait plus rien. Au cru de tes rangs, je ne sais plus bien. J'ai envie de séduire, me sentir rougir. J'ai envie d'oser, envie d'exploser. Envie de lécher toute partie mouillée. Du nord au sud, sur toutes les ondes.
Jézabel et nombril du monde. Quand Jézabel se déshabille, on découvre dans son bocage le désir d'un lion en cage, déguisé en fourve de fille. Vers le grand protecteur, Jézabel n'entend que le vent lui souffler des mots élégants. Jézabel ne sent que le vent caresser ses rêves d'enfant. Quand Jézabel se déshabille le matin pour se mettre au lit, ses beaux yeux bleus fatigués brillent, et tout là-haut, le soleil. Peut bien s'écrouler.
composition avec Mathias, qui a eu des chouettes idées pour faire la fin. Et pour me dire, mais oh, tu fais des grilles, d'accord, parfois fais un truc plus basique, parfois, mais qui colle mieux au texte. Enfin, il a un chouette sur les compos aussi. Parfois, il trouve que c'est chouette, mais là, il m'a dit, mais si on essayait ça, voilà. Je suis un peu malade. Il faut l'avoir maligne avec une oncle pour bec. Comme elle fait la maligne, me traitant de blanc bec. Elle aspire la fumée, moi j'aspire la moquette. Elle remplit le cendrier, je prépare la blanquette. Quand je fais la vaisselle, alors qu'elle y s'en mêle, elle demande que je cesse et que j'aille en vitesse. Au bar tabac d'en face, lui acheter ses caramels. Et en sortant mon chou, n'oublie pas la poubelle. Et quand il fume, elle fume l'hymne. Et quand elle fulmine, il sort de ses jolis naseaux, toute la fumée d'un haut fourneau. Si je lui fais la guerre, pour qu'elle cesse de fumer, elle ne veut qu'allumer le calumet de la paix. Elle est bleue de fumée, et moi je suis bleu d'elle. Dans cette pièce confinée où je repasse mes marcelles. Liane me parle.
petits doigts dans la savane. Je sens le sens du mot encore glisser de sa bouche à mon corps. Je sens le sens du mot désir s'épanouir. Je sens le sens du mot suave glisser entre ses doigts qui savent le sensuel du mot amour. Marcel.
Mais quand il fume, elle fumine. Et quand elle fume, elle fumine. Il sort de ses jolis naseaux toute la fumée d'un haut fourneau. On m'a fait belle usine. Je n'ai pas besoin de fumer. Ta main sur ma Pauline, c'est ma lipocaïne. C'est toi ma mescaline. Mon grand amour sans filtre. Mais quand elle fume, elle fume l'île. Et quand elle fume, il sort de ses jolis naseaux toute la fumée d'un haut fourneau. Elle fume l'île, et quand elle fume l'île. Il est une femme au fourneau.